Alai na jonok nama agigaya mangan roti na sonia soman nama goak paska. Jadilah saya dipikir akasi tuan ni malim doat akasi botol surat dalan mamusai bana idea biari nasida do na togopi. Alai tibongo ti si polisi do si Judas nama go Iskariot sahalak siya na 12. Gabe lau ibana maktub-tub doat akasi tuan ni malim rapot aka panungganei manang dia dalan na pasahaton ibana tunasida. Jadi sian las ni rohana sida makpadan mana sida tungi cupang maarina mangan roti na sonia soman. Las di sido somal dipotong biru-biru paska. Jadi disuruh Yesus masih Petrus doko si Yohanes ni nama lau mahamu paturion biru-biru paska si panganotai. Kami ni nasida mamatoke bana tu dia madohononmu hami paturi hosa. Dunginin na ibana mamatok nasida disibongot hamu tuhurai pacupang hamu madohot sada halak sibuan paktuaihan ihoton hamu maibana tu bagasan jabu na binongotan na. Dok hamu ma tunapuna bagasi tonani gugui tuho di dia do inganan nami asamangan paska ihau do akasisiaku. Asamangan paska ihau rap do akasisiaku. Dungi patuduhono nama tuhamu pilut pakicang sada na lubang naung hinebangan disima paturi hamu. Jadi lau manasida cupang nasida masongan na pinabuanai tu nasida jala dipatui mapaskai. Asa dapot tikina hudul maibana agap doat aka postel dunginin nama matok nasida masing-masing rohaku naing mangan biru-biru paska au naing mangan biru-biru paska au na agap doat hamu taga sosonggop do pesi taonoki. Ai hudok madi hamu nasotu papanganoku bei ia so dapot hagogok nai di harajau ni depata. Jadi di iba nama panginuman di pasu-pasu ma los ni nama buat hamu maun sagion hamu mai sama hamu. Ai hudok madi hamu nasotu pabe inomoku pagwe ni hau angguri pai masong ko paharajau ni depata. Jala dihidat magoti di pasu-pasu ma jala diponggoli jala di paglion tu nasida uhut madidok daki kudoon nani lihon humokop hamu ulah hamu mai bain pagningotan diau songoni do dihidat nang pangiduman doksun nasida nama ngani di dokma ia pangidumanon pada nai baurui agi dihite mudaghu na durus humokop hamu tangani nama jeo nau do HP gap do tau di atas mejaon tong donian laka ni anak ni jomai so naung dia tuhon tu ibana alai marjia do halak nama heon ibana kabe dipukan nasida ma maksi takasan kabe dipukan nasida ma masih takasan manangisi nasida ulaning na olo mangulau ni jala tubuh ma pagbadaon di nasida manangisi nasida rajumon na sumangap gabe dina Yesus ma matok nasida akaraja ni akasi peribegu lo mangkomkom jala nau libasa do digoak akan nasangap nasida alai unang masongo ni anggo di hamu nasumangap na di hamu gabe songon na poso jala na manguluon songo suman ma tu pangoloi ise do nasumangap na hudul maksi panganon manang na maghobasi da na huduli alai di tonga muna goau songon paghobas alai hamudo nama nahan di labuku di natagojuni au anggo au hutupukko petu hamu harajauni songon naung ditupukon damangi tu au asamangan jala minum hamu di mejaki di harajauki makuduli habangsa lo manguhumi hala Israel na 12 makai. Simon nunga dipanggil si polisi naing segion na hamu songon dahanon alai au do manyang yakoko una mitop hapok siaumi jala nung mulak sogot kuham pagugoi magohani aka hanggim alai ni nasi Petrus mamatok ibana
Tuhan, naobas doa mandongani ho tu hubungan nang tu hamate atpe. Alai ni na ibana ma hudok ma tu ho petus. Dang magtatahuak manuk sabonginon so jolo tolu hali swada ononmu na so tinadam au. Los dina ma matok nasida uju husu hamu somak hajut somak ade-ade somak sipatu pe dungdo hamu hugangan jadi dok nasida mah dangtung. Gabenin nama matok nasida ala yang konuaing nama hajut dibuan mai songoni nang hade-hade jala naso upi-upi di gadis mabadagna manuok podang ali hudok marihamu ikon saut na tak surat tengok tuau na madok tagajum do ibana tu akapak jahat ai nasa na tengok tuau cupang manuaing kami didok nasida ma Tuhan adong do dua podang dison jadi didok matu nasida sai mai dongi lau mai bana tu balian di tudolok jetun songon na somal jala di huto akasisian na ibana asado usari bana tu si ninna mamatok nasida maktang yang mahamu asa unang bongot hamu tu bagasan pangucunan anggo ibana di papurik madirina sian nasida aga tuk danggugon batu maksinggang maibana maktang yang songonon amang aut olo mahodian pasal puon si inumonon sianau alai unang marohaku saut rohamma alai dida ibana masugu-suguan sian banua gijangi na magogo ihon ibana jala di paku kilo nai dap digogo mamaktangiang jadi songon mudak na hipal do mandek-dek hodok na itu tano jadi hehe maibana sian na maktangiangi mandapoton si sian na jadi tak podom mana sida didapot dibain aksak ni rohana sida kabini nama mantok nasida wasa matung modom hamu hehe mahamu maktangiang asaunang hamu bongot tu pangucunan matokiro beibana nongago tokop halak ni luhon ni sada siat na 12 ia kuawna si Judas nama jonohi Yesus manguma ibana alai ni da Yesus mamatok ibana o Judas pangumaon do habe di baiko pasahaton anak ni jolmai alai di ida akadongan ni Yesus ma nanai masai gabe di dogma Tuhan tapul honon nami ma porangi jala saharak sian nasida manapul na poso ni situa ni malim gabe di kota pinggol na siamong alai goma alus ni Yesus sae mai di jama ma pinggoli di pamalu mahalaki gabe dong ditakup dia buan nasida mai bana mana ogihon tu bagas jabu ni situa ni malimi alai madau-dau masih Petrus mangihuton di pagalak nasida maapi di pogo ni alamani jalagap hudul madisi gabego masih Petrus juguk tu tonga nasida dongi di idana poso bogu-bogu sahalak maibana juguk magdonok konapi di 00 maibana nin nama dongani harakat do tahate tahe alai di swadau do Yesus di dogma dang utad da ibana inang dongi satokin nagi di ida sahalak na asing maibana jalani nama sada sian nasida ido ho alai di dok si Petrus ma dang natutu yamang dong salbu hika-hika sajom dia dolhon sahalak na asing muse madok tongon do halakor dongan nana jolo jala halak Galilea doi alai didok si Petrus ma dakku boto na didok mi amang madokido beibana mamito matatahuak mamaruk jadi humusog matuhani dibereng masih Petrus gabedingo si Petrus mahata ni Tuhani ima na nidok na itu ibana adogan so matatahuak manukian non nunga toluari au suara ononmu jadi huag maibana tu matangis gogo
Alai anggo akabawa na maniop Jesus di paururu jala dilasai do ibana. Di bulang nasida do ibana gabe di sukun manuriangi maho ise na mamastapo. Jala landope na asing di hatau nasida tu ibana lau mangaliai. Jadi di situ orang hari magpungu marapot ni situan ni bangsoi ima akasituan ni malim rap dohot si bota surat ditogu nasida maibana tu harungguan nasida dina nasida ma angkau Kristusido ho paboa mai dihami kabini na ibana mamatok nasida dang ho paboa itu hamu tongdo sopok sia hamu alai molo manukku nau dang tagamon alusan munau ai olat nion ma hudut anak ni jorma itu siamu ni hagogoni debata kabe salu nasida matok asa anak ni debata roho kabe dok ni bana matu nasida songonari dok muna au mai tutu dungi ni nama nasida ma pola lulu atta dope sitidangi ai nungapala hitau bege sa di hatau ni bana.